Cette fois-ci, nous allons voir juste comment faire en fait des maths toutes simples avec nos paramètres de points. Donc là, j'ai bien mon scatter de points. Et ce que je veux faire, c'est essayer de récupérer la valeur de point scale sur les points et la manipuler en la multipliant par exemple par 2. Alors comment ça se passe? Donc déjà, quand on fait un add watch point, on vient vérifier, hop, voilà, on vient vérifier que voilà, l'attribut existe, point scale. Donc maintenant, on va vouloir l'éditer. Donc pour ça, si je tape juste scale, on va me sortir get point scale. Bon, get point scale, c'est le nœud de Maxime Jean Mougin, de son package. Et avec, on va pouvoir récupérer les valeurs sur chaque point, les valeurs actuelles sur chaque point. Ensuite, de toute façon, on voudra réappliquer ces valeurs, mais cette fois-ci modifiées. Donc là, je vais faire on va le chercher, un set point scale, qui est aussi du package de Maxime Jean Mougin. Donc, je vais le plugger là. Donc là, pour l'instant, ça va faire la même chose. C'est-à-dire que là, je dis, je viens chercher les valeurs de ces points-là, hop, je viens récupérer l'attribut et je viens le réappliquer sur une géométrie entrante. Donc là, pour le coup, c'est les mêmes points. Donc jusqu'à là, on ne devrait pas avoir de soucis. Mais ce qu'on va vouloir faire, du coup, maintenant, c'est manipuler ça. Donc, par exemple, je vais vouloir multiplier. On se doute bien que ça ferait la même chose si je voulais additionner, soustraire, tout ça. Je vais faire juste un exemple assez simple. Donc là, je vais faire ça. Je vais venir faire un petit clic droit là-dessus, s'il veut bien, un clic droit Create Value Node. Pour l'instant, ça fait 0. Bah oui, pourquoi? Parce que je vais prendre chaque point, chaque valeur de point et le multiplier par 0. Donc là, je vais mettre 2. Et donc là, on va bien avoir des valeurs qui vont être multipliées. Ça nous embête un peu parce qu'on veut un scale homothétique. Donc je vais juste dérouler ça, faire clic droit value en X. Et après, lui dire que je veux que ça soit la même chose pour X, Y et Z. Et comme ça, je vais pouvoir réduire. Donc ça, c'est la version facile avec le package, mais sans le package, c'est pas trop dur en fait. C'est juste à la base, on peut le faire à la main. Je vais le faire comme ça, je vais le supprimer et je vais faire donc je vais faire geo property. Donc je vais avoir un get geo property qui va me permettre de query donc mes valeurs. Pour l'instant IRL, c'est normal, je dois dire le type. Donc là, je veux un array de float 3 x, y, z. Là, je dois mettre l'attribut, donc point underscore scale. Voilà. Donc là, il va aller stocker dans un array toutes les valeurs qu'il trouve dans les points. Là, c'est les datas, c'est ce qui est en sortie. Et donc, je vais pouvoir le rajouter ici. Et j'ai bien la même chose. Et de l'autre côté, au lieu de prendre le set point scale, on va faire un set geo property. Ça sera la même chose que pour le geo property. C'est tout. Merci.